Jamen, velkommen til Roseskolen. Vi er en nystartet privatskole herude i Søhus, og vi har lige nu 125 elever på skolen. Vi har 7. klasse fra næste år og bygger videre ud med 8. og 9. Året efter. Den får I et stykke papir og skriver på, og så alle de ting, som vi skrev den anden dag, den skriver I ned på det her stykke papir. Der er modersmålsundervisning hver uge herude på skolen. Og det er en rigtig dejlig skole med rigtig dejlig natur og nogle rigtig engagerede, fagligt dygtige lærere. Vi kan godt lide lærerne og undervisning. De er sjove, og de er gode til at undervise. Og de får eleverne med. هذه غرفة محاضرات تتسع ل 85 شخص مجهزة بجهاز عرض بواسطة الكمبيوتر. هذه الصالة تستخدم كمسرح ويتم استخدامها كذلك كصالة رياضية داخلية في أيام الشتاء الباردة. أنا أطرح مثل مشروع للأطفال. ماذا تريدون في هذا المبنى نحط المشروع؟ هذه الباصات الأربعة تستخدمها المدرسة لنقل الطلاب من وإلى بيوتهم.